أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ربي، الحمد لله المعبود بقدرته، المشكور بنعمته، المرهوب بسلطانه، تعالى جده وتبارك اسمه ولا إله غيره، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اما بعد, mes frères et sœurs, je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Wanama watukufu ngani mwanzoni nyonsi pia hasibabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ngamjuri samihi usiku wa leo riho mwandisa na darasa ya leo kaina urenga lera mbili wala kaina urenga lera wanusu, kaina urenga 2 heures de temps wala kaina urenga 1h30 minutes. Darasa leo ntiswiri ukange jushinda iwahi o mahala yiho na tsinde telefoni t internet zinongopi. Alhamdulillah, ngarshukuru Mwenyezi Mungu anasodo shukuria wananyasi walo YouTube deja msa tsimbuliani handani ngamona ondro au kausu kwa leo ri shukuria Mwenyezi Mungu ukari hundu wandu wa timu wararu wasaidia iliri hunde telefoni njema walo YouTube watitabihe aizo karjajo juwa ri hule telefoni ya sayaro au 200 ijoje imenye hentu avile ntu araru au kamtume sallallahu alayhi wasallama hamba ukana inna Allaha yuhibbu al-abda idha amala amalan an yutqinahu. Mwenyezi Mungu yehanza ikema nadamu ngufanyo ndrongo njema yazifanye ndro zikamilihe namna hazo zende zijise. Alafu mtume hamba inna Allaha jamil yuhibbul jamal. Mwenyezi Mungu yehanza ndrongo njema aizo abukarda jojua ze telefoni za hatu rumia malahoni ne ze wandu wa rumia wa hula telefoni ukabo pakari rumia mapesa menji harimwa telefoni za unika hawara na telefoni za ufilme majilisi na telefoni za ufilme bali na konseri zikeali njema. Shabonrongo zadini yabo fundi wadini na tovanka mdu yankudi nono yabonrongo zadini na tsohula telefoni ya sayero ijeimenye hento abile imajitsi heyendro notija usilamu do wabidi urumiliwa edini urumiliwa zemali edini ya Mungu ino ndi yastahiki irumiliwa zemali aizo yabo batu riwono kakar na ujua regule telefoni ya sayero ijohe ya naye imaji ya internet idotawa wandu walo YouTube watsi wonendro wala jao aizo riwafikiana regule telefoni njema ijo kandro aizo leore hundu wandu wararu wasaidia livi emwatia he telefoni gasina wandu wa satena wa ili wararu ambango ojo saidia elendi uhonre mardi inshallah ilirshinde ritimizi relive telefoni kamili au kango joka telefoni njema iyo rumiao leo iyo telefoni ya 700 €. Aizo abas telefoni ya 700 € imagine ja wandro alhamdulillah wandro leo tibuka na utabiha yaweze imagine jo jandro darasa ngazo henda andro lazima dini ya Mungu riromilie aizo lazima telefoni njema aizo yabonga shukuria o wandro wararu ikaundo washinda wasaidia na wala wambango tu shinda wasaidia mbabi bawo yele ndi hondre mardi yabonga rizia yao katwa tole fatia haja ya hao raha garjo watolea e mardi au garjo linda elendi mardi rione wala watu shinda wasaidia bao ili relive ye telefoni au karsar ninki wa telefoni ya 700 € ya kamili telefoni njema ngarumia YouTube aizo bonga rjuli nda ye mardi iliri wone wala wadushinda wasaidia mbabi wao iliri timizi ila telefoni ya wandu emwinyi rimninke emwatie ikawo ndo ya baki aizo ngarushukuria Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mimi yani ngambendo mbo riptwa njoni sami bwa tukufu ilirjonjar mwe darasa mbendo mbo riptwa shinindi nilirandise riptwa yani mrujibi wana mwananyu yafanya njema utamani ufanye yoti husuda ngotamani za njema za hundre mwananyu zilawe ziuhundre wewe yambwa hasad yo husuda shanga mbendo mbo riptwa mtume riptwa ani mwananyu hundru njema ngotamani uhundre hamandaye ngojibiwaze njema za hezi titawe sha uke hamandaye aizo mimi ngamtamani wandu ikaundo wasaidie telefoni no wajoka usaidia bawo yelendi mardi ili wandu walive telefoni inu ilirumelo mimi sijotamani nike hamanda ola lazo jotamani nike hamanda zabarindi ebo koza darasa joka uvira YouTube pia ye milie wajoka wone darasa ngojoka hundra ajiri hena usiku yabo yabo mimi ripto nsuwa husudi au kangabo husuda nsuwa husudi ani ripto ani ngamwendelo uzadeni
rowa sa watowe nusu rowa joka ushinda watowe nusu ba elende mardi ngamwendelo uzade nuka miti jo tamani nkema ndao ikabala tsikana miti jo to mimi tsejo profere ni henze zangu nunto olalazo ye ko abangala za darasa onro joka wona za darasa zinu twangala onro lo YouTube abasa onro le abangalia nyinga nyiwanga bimlo YouTube mdunga wa darasa atwangali onro mlo YouTube nganyiwanga no wajoka ujaprewa wone milie de milie wajoko kansoma la honi wa wone YouTube kalia ajiritis hanina darasa ijoka utolwa mdungu twandishwa sababu ranzinga wena mo hata ujofu beshwa hufu heni darasa ijobuliwa yiregistrewa hema pesa watowa telefonila ngotwerwa sababu ra duniani ngoninkiwa ra akhira ngonikiwa ze haja zako Mungu ya unikete simpaka waambie bana mwanzo ja Mungu joze haja zako uko hutowa heze ndogo zamu hutowa mapesa ulu telefoni keturu milo harima majimbo keturu milo balini keturu registre bali keturu shanga ambaye ndongo zani wallahi tijo mimi de mana ngamjoni samihi yoti husda shayo hambwa rip toka titamani ikabala minde kina ya howandu wasaidia lewo ye telefoni ifanyiwa aizo ngara shukuri yao besho angasina mwanamsho atutsena ya rijuliza ukana ngena telefoni ya nzao ya risaidie eshele rijerdo rumia uobahe ngara mshukuri yao mwanamshe ikawa harjuliza jana ukanga abo telefoni ngumbo Mwenyezi Mungu ya ribeshe telefoniyo rijerdo rumia tsena eshele kainu imenyeha awe ya Facebook imenyeha ili wake telefoni reserve eka Facebook imenyeha rirumie ka YouTube arirumie karna uzia ndongo njema ngarjo urenge telefoni tsene kaija ba zinundrongo za zombo zo umenia aizo watukufu ngarjunji ya basa uharimwa darasa ya khairi bo watukufu Mwenyezi Mungu narinike maisha mema Mwenyezi Mungu narinike bahati njema namnisamihi na ndisema hadisi ya hatu joka uhadisi usiku wa leo na tjomba mnisamihi mnike ze roho za hanyu mnazimezo harimwa 30 minutes na mnazime zero za hanyu watukufu mjunra wa YouTube na nyimjunra wa Facebook banyu tujumtamanini ni tujumtamani mnazime zero za hanyu airuli alquluba wal asma na mnazime mbavi zero za hanyu harimwa wana sekondi harimwa wana dakika mnazime mbavi zero za hanyu harimwa wana sekondi mnazime zero za hanyu harimwa wana dakika ndiditsena ni mrejezeni zero za hanyu namna jebo fundi tjo tarajia mjiko santre mriabeza TGM na Kabula ukahujiliwa ne mirongo ya mgobeza TGM utie na Kabula uveze ukense place yako na Kabula uveze upartage video na Kabula watukufu ze habari za shetani ni namna ya kahosoni mtume karna wahiri zambe leo karna wahiri zambe amjoni samihi beshwa janati mwambia shakarna wahiri zambe leo zabari ndini leo ngamjoranga dakika nchash ya uhadisi mbahindu yambwao matsozi larm dakika nchash na mnazime mashisho yanyu na mnazime za akili za hanyu mpartage video yinu mwishilieze minute zenu matsozi larm zabarindi ni fundi wa changer temu ila wamba apre uri hadisi zao matsozi mimi wallahi ze darasa zavira zonraru darasa yabira yakahweleza ye mauti ne yadunga yakaheleza omwiso wa howandu weme namna wakula wa dunia ne yajana yakahweleza owandu wai ikangwa rohao dunia ze darasa ndaruzo zinta uhara mimi ze darasa ndaruzo zinta uhara zitongeza matsozi zitongeze rohonge trembleo matsozi ya jaya ngao menji yonde mana bukonga mjuni samihi rirengo wakati unuri yensho harimwa mahadisi ya mbwao matsozi zabarindi ni matsozi ukanga juri faisonsi pia rangureshia zila pia masahaba wa mtume wakaujumulila hakuwe roha matsozi mitume wa Mwenyezi Mungu wakaujumu roha matsozi mwanadamu ya jiko santre yeshilie mahadisi ya peut-être huenda ngojo roha matsozi mbabi huenda ngojo tremble mbabe roho yao urejeyo ha Mwenyezi Mungu ikeza virazila razeleza balaba harsangar njia harimwa via nyumeni balaba ngar njoo harimwa maisha ya nyumeni balaba ngar njia harimwa imani balaba hangar tubi yao
rejililie sonti pia hundunia na basa narifanya darasa leo matsozi wareleze mauti relezo wanru weme kangwala wao relezo wanru wai ina rienshi za dakika zinu sonti pia rejikosantre harima matsozi rejililie za roho za hatu ili Mungu yarisamihe zavira ili Mungu yarisamihe madhambi yatu ili Mungu yarisikinie yarinike imani ili Mungu arivorehe yarenjezize imani au kano wanru wa mroni wajoho nisiwabaya na adhabu baseka wao nisiwalebaya ni adhabu wajobi wa hata wani kwa maji ya uvundo wanwe wani kwa maji ya jawanwe wani kwa mro wa adhabu baseka wasaoneswaze adhabu za mroni basi ngwajulila hata yematsozi ngajuhisa yematsozi ngajuhisa yematsozi ngajuhisa ngwajohandi saulila matsozi ya damu. Les gens de l'enfer vont crier ngwajulila hata vous pleurez ate matsozi ngajuhisa wajondi soroha damu o matsoni damu sang wajondi soroha damu ndela wao fayaqulu malik igarde koriwa homro malik bokweka doti hayna mro gujo wambiyo wanromron ma ahsana min hadha albuka لو كان في الدنيا من خشية الله ما أحسن هذا البكاء ما أحسن من هذا البكاء لو كان في الدنيا من خشية الله ما دخلتم هنا مالك نجوامبيا malheur à vous quel retard badi matsozi ya umema imana mwatsuli la duniani za barindi mwatsakatauba mwalila hata maruha matsozi za roho za tramble wallahi kabala mkamlili duniani kama joka mji ya mroni banu mmono lebalin maliki ngujombia wallahi ma ahsana min hadha albuka nsuona ndongo njema mwajoka mwifanya duniani yatendeye matsozi yanu nezililo zili wallahi wakati ajoka mfanye madhambi mwayafanya pia mrejeyo kwa Mwenyezi Mungu mlili mtolila mroha matsos erohitskiti ukami mwanadamu amina madhambi mi mwanadamu sipotea mi mwanadamu tsangamia mi mwanadamu ye duniani babaisi hutsorejo kwa Mungu hulili roha matsos basi kamjajoka mjia mroni au kama Mwenyezi Mungu Nairobi Mwenyezi Mungu usikinie mrumu wake kama mono ngulilo Mwenyezi Mungu usikinia yuvorehe mrumu wake kama mono ngulilo kamjajo kamjio harima wa mrauni iyo nde maana ikao Mtume sallallahu alayhi wasallam ngurambio harima hadithi ya rengwa ni Ibn Majah hadithi ya lawana na sahaba wambo Abdurrahman ibn Samura baada yabo Mtume ngurambio hadithi hiyo ambiye masahaba hadithi irengwa ni Ibn Majah Mtume habaje يقول المصطفى متوم صلى الله عليه وسلم غرامي رأيت رجلا من أمتي واقفا على شفير جهنم hambati wonesiwa mru harimwa wa ummati wahangu habali wane malaika zembi zahi ndizo zinji madhambi mengi zina uchafu ndrabu fitini nyingi ze swala zahi babititi ze sadaka yafanya babititi ze ibada babititi kusomea Qur'an babititi emro lange na madhambi mengi hata ze njema hafanya jitihadi shangizo babititi shema dhambi ya dépenser ze limite shaze njema alhamdulillah hafanya mbabi courage shazembi zinji habiti 20 juma dhambi 40 juma dhambi au shababi wa hai do jeunesse wa hai hatufanya harima pleziri na madhambi na ndeni hajabo ya wahi ajaishi la darasa hashanje shabo ya shanje kaijarenga muda mwinji hamade mida ya vita harima zembi
hayanshiranzi kenza hata karanta juma la vibali na vijo na mazab hajanshilia darasa hashanje imadhambinga umenjira haneze njema mtumelezo ka raaitu rajulan min ummati tsiwono mru ummati wangu waqifan ala shafiri jahannam habali wane malaika hata wasulo harima yekwe le limite le dernier limite ya vurzi wa harima wa mru wa jahannam hasaba liwa kabati mutaw malaika umbali ngoni dawo katsuona mzaza hatao uwe son père mbaba hatao haina mrunezae nafsi ye wana yazaya katsuwa hon o wanzani katsuwa hon yamrolaba liwa hata wasuli harimwe ko demu iso dabanja ngutovurziwa hasaba liwa hata birizenzi ya pia habiroba ngoni kama birizenzi ya pia do tovurzo harima wa mro wa jahannam mtume sallallahu alayhi wasallam mtume ngurambiyo kana فجاءته الدموع التي بكى من خشية الله فأنقذته من النار فجاءته الدموع التي بكى في الدنيا من خشية الله فأنقذته من النار Mtume صلى الله عليه وسلم hamba yematozi larm yematozi le larm yematozi yatoa duniani ya regrete husoni mwa Mwenyezi Mungu afanya zina harejoha Mungu halila roha matozi ya Allah mede mrumu wa hotsfanya zina hata basi sijahu sikitifu hamba nrabu hata harejoha Mwenyezi Mungu matozi ya to ya Rabbi sijoha ho tauba matozi ya mshindi kajaka uswali habiti diza vita kajaka uswali arejoha Mungu matozi ya mshindi ya Allah nisamihi bakweli njaka uswali mtumeleza fajaatuhu dumu ye matozi ya hai ya yatowa duniani ya unjiliwa ya unjilia na pia rassemble ye matozi ya la pia ya la yokatawa haina tozi walitoa hasibabu ya hedini ya Allah ilonga litungo hunjiliwa ngojo nawe matozi ya savanu ya huma shala ya saya unjiliwa ya saya yeho matozi ya la pia ngadunga nao yaje ya himebala harimwa ye kuwe ya unji ya mroni wala mrasa ngonzo avuriziwe zinongozisa matozi ya jaya hime mtumede hamba fajaatuhu dumu hamba ye matozi ya hahe yaje fa anqadhatuhu minan nar yamdefende yamprotege no mro wa jahannam matozi ya jaya hime yamba ya Allah wika janji ya mroni malaika washa ya Allah wika janji ya mroni malaika wengine madhambi menji ujeni wahe hawangamiza harima bali na uchamfu nazi oyihaka harima upotevu matozi ngamba wika janji ya mroni كجنج امرأ لأن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول أو كم تومي صلى الله عليه وسلم حبو كان لن تمس النار أبدا لن تمس النار أبدا عينا بكت من خشية الله umro wa jahannama kautsina autorisation kautsina ruhusa ukomeye ye macho ya roha matozi hasibabu ya Allah umro kaujani kwa autorisation utushe ye macho ya shele ye madhambi yafanya ate matozi ya lawa ya shele yo mwiswa hai matozi ya mshinda ya ishele ye mauti
ematsozi ya mshinda. Yeshele ya omwiso wa mwanadamu ematsozi ya mshinda. Yeshele ya hokaburini ematsozi ya mshinda. Yeshele ya mbanguni kiyama ematsozi ya mshinda. Yeshele ya omro ematsozi ya mshinda. Basi mtume hamba lan tamassa naru abadan, lan tamassa naru abadan. Omro kauna ujua utushe, kauna ujua utsengele ainan bakat min khashyatillah. Matso ya roha matsozi, kajaroha matsozi ukahafi wa hamsuiba la. Kajaroha matsozi ukangena problemu zoda huone maisha nga umadziro no. Kajaroha matsozi ya ukahadeziwa no. Kajaroha matsozi ukahauloaya no. Min khashyatillah, haura Mwenyezi Mungu na kweshelo mwisoa. Yonde maana ikao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ngurelezo harema ya Qur'an ula wana matsozi. Matsozi baada raoni hadithi la ya matsozi ya haja ya defende mruola. Mwenyezi Mungu ya joka hambia uka izo kweli emruo kana ujua ya njie harima wa mro kana ujua fawa izzati wa jalali. Mwenyezi Mungu ngujo hamba wakati wa direct ikamro wasulu harima sirat fawa izzati wa jalali. Ewa mbondo Allah ngwe kwa wanadamu wasawasulu harima sirat harima point wadungwa nzo wa vire wende mbeboni ya sirat. Bahi Mwenyezi Mungu ngujo lava ato lava ngujo hamba fawa izzati wa jalali. Gamla wa hutukufu wa hangu mina umbe dunia na mumbani. Kana uzuba wa harema wa mro, kana urate yasirat ainan bakat min khashyati. Haina matso ya lila duniani ya roha matsozi asibabu ya unirame Mwenyezi Mungu. Haweshele ya ukahanifanya naye, haweshele ya ukangabo mwiso. Basi ye mwanadamu sina humbulia ya dzube ya rate sirat, lazima nimbite uharimwe sirat. Fawa izzati wa jalali, fawa izzati wa jalali. Sina humbulia ya rate, lazima nimbite. Au kaka jalila ukahafiwa ni mwana ungena problem shahalili. Haweshele ya Allah, haweshele ya muumba, haweshele ya usiku ya joka henda ya hona nene ya muumba, haweshele ya ukahafanya nahi ya muumba. Yonde maana ikawa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akausifu ze nabii zahe, akausifu ye mitume wa hahe. Mwenyezi Mungu hamvumbua harima suratu Maryam, hata havumbua mwana mshe tena, na kabati mtume mwana mshe, kabati nabii mwana mshe. Mwenyezi Mungu havumbua harima suratu Maryam, havumbua mtume Zakaria, havumbua mitume, havumbua Maryam binti Imran mdada mtume Isa. Wadhkur ya Zakaria inna nubashiruka bighulam. Havumbua wa Maryam ibnata Imran, havumbua wadhkur fil kitabi Maryam, havumbua Maryam. Endata havumbua za mituma basa, havumbua Ibrahim, wadhkur fil kitabi Ibrahim, havumbua mitume. Wadhkur fil kitabi Musa, vumbua mtume Musa nizoyerewa. Wadhkur fil kitabi Idris, wadhkur fil kitabi Ismail. Mwenyezi Mungu avumbue mitume, avumbue mitume. Henda tamba ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim, henda afu minan nabiyina, zinabii pia, wasiddiqina, ne mara Mungu pia. Basi min dhurriyati Adam, hatavumbua wana wa Adamu na Adamu pia ne zinabii. Mungu akawanike grade ya mitume, Mungu akawanika ye grade. E grade ya haundai Mwenyezi Mungu amba
إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Mitume wao pia mwawaishiane zenabizo pia haziwakanio duniani ikawaishie mirongo ya Mwenyezi Mungu wa utramble washindwa hata ngabu wakahuwa bonzi waulila hata waubonzi wajihundu wa sujudi wakarima zililo de mitume na wala watona madhambi na wala mitume warahatiwa watona hata dhambi watuporofanya dhambi yungu alila wende wajoe valeur ya ulila yungu waroshao matsoezi za bari wajoe valeur ya hema tsoezi yao nuko tina madhambi kwa tina abungo joe utina madhambi walilao fatuze sisirilo na madhambi ngoje mitume watona madhambi wakaulila hata wehiwa bonzi Mwenyezi Mungu amba idha tutla alaihim ayatur rahman kharru sujadan wa bukiya. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. ووشندوا atawasibonzi wakazezitwa walili hata bonzi wakazezitwa bonzi wasujudi walili hata matozi hata ufikirila mvua inyao yade matozi onde mitume Mwenyezi Mungu yawanza fatuze sisir loda madhambi. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardah Umar ibn al-Khattab halili hata hatsinzi hawa uso akatriha subhanallah. Umar na halili ematsozi wayakauzuba haku 24 wotasi womjoni jumotolila yende hata kati ho uso hafanyi hamisitiri mili noir atofanya misitiri jawu yalande matsozi ya buwanzia yatsobuwa pare hamarut imatsozi ba kamenji yatsodzoza banja. Umar bin Khattab ikangwanga lo mara uso mrutsona misitiri mili ya dzodza uso yalande matsozi. Umar wala yawanile dini ngulilo naam. Umar wala yabushiri wembevo naam. Hata uso urende hamisitiri midu hematsozi naam. Umar umwishia wa Umar haswaliza hasomo sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' sa'ala sa'ilun bi'adhabin للكافرين ليس لهم دافع من الله ذي المعارج. basi hasomo wakati yasome aya inna adhaba rabbika lawaqi'. Wanadamu mfanyo mzaha mtsojililio mwisohanyo mwalila mwatahasama hamgu ya msikini yani ya mvwerehane mwalila hosoni mwahe inna adhaba rabbika lawaqi'. Adhabu ya Mungu ngejo hujara mwanza rakamjanza kamjililia mbabe mwalila hosoni mwa Mungu ya msikini yani be adhabu ngejo huja. Basi Umari sakata hau direkti hosolani. Umar il a tombé Malaisie, c'est fini. Omari halili hata haubonsi harime swala havubama harime swala hasumwe ayo hatovubama halili hata hasibonsa vubama
wanjia sahaba mraji hatimize swala onratimize swala maji umaraho lelo maji halamwa umariho lamwa aunranro asa swali hatimize raka ya tu swali haralwa emwa ngemwade wala kajavunziho mhono yo juma ulila kumze emwa halili hata emwa utofikiri bala hafi wane mwana lakajafi wane mwana zila zililo indata ngotsona mamrulo mwade bala katsi mwade zila zililo Umar ibn al-Khattab Umar ibn al-Khattab wakati mtume sallallahu alayhi wasallam yatushindo swaliza yalo mwade eroho yendo yalawe mtume ngondo ya hafe mtume katushindo swaliza ngemwade katushindo jua mtume hamba muru Abubakar falyusalli binnas na mwambie Abubakar Siddiq yaswalize ye plasi ya mtume wando wadaza mdadatu Aisha hambia mtume ya Rasulallah Abubakar mbaba hangu Abubakar ndi utendo yaswalize mtume hamba naam Abubakar Aisha hamba innahu rajulun asif Abubakar wala mruka ishia hizo ya somao wala yatolila hata basi hata ya johandisa alhamdulillah zililo zirenge Abubakar ya Rasulallah innahu rajulun asif wala mruka jiha somo sura indini hata johandisa bismillah zililo naam innahu baka mtume hamba muru Abubakar lamu amrisha ya swalize albaka dia kaujuma ulila atefatiha we kujiha somo ayanda hivi atajohandisa alhamdu zililo akangwa jua we mfaida ya zililo wajue mfaida ya mwanadamu indati roho ya tremble husoni mwa Mwenyezi Mungu wajua we valeur ya mwanadamu enda tasikitia husoni mwa Mungu wa ya roha matozi Abubakar Siddiq Rasulullah Muhammad tume Muhammad yuswali halili hata hahime atemindu ido pasuha onsene umtume utinata zambi basi ngabo sahaba ndo Abdullah ibn Shakhir hambatika kote ya mtume hambatika akote ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume nguswali mtume nguswali hamba wa fi sadrihi aziz ka azizul mirjal hamba shefu basha mtume poitrine ngamsante wiremao bwa hamama jia moro ya roho rao shilande shefuba sha mtume bala mtume alili hata hakaza kohoro shefuba ngishoja Rasulullah Muhammad mtume nguswali halili hata ematozia ya dzubu hata yeswauti ende hata isihi shefuba ngashiremao halili hata shefuba ngisho الصحابة وفي صدره أزيز كأزيز المرجل شوفوا بشاه هنجشو خماما جيامرو يا روحراو ومتوم محمد gujue mana ya ulila ne valeurs gujuo ihoyendao gujuo mtume Yahya wumtume yafajwen demtume yafajwen hauloya hapulwa shahitwa kana 30 Yahya dola Mwenyezi Mungu amwambia يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا
وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالدتي وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا يا يحيى خذ الكتاب بقوة ebo Yahya moto jweni renga yeshiyo waninki washo na utume waninki wao. Mwenyezi Mungu amba wa atainahu alhukma sabia rimnika ilmu na utume hakamna moto jweni Yahya jweni hafu hataranta mbabahe hawombodu wa yahunre mwana hata mtume Zakaria ombodu wa hakamrumbaye mrumshahe yekazaya imrumshahe yekazaya endo lapita la mbilwa yekazaya basi haka ujaze mnamwana wambwa Yahya na rahane jafumbua yekiswayonga mjoni samihi nito ushahidu kusu kwa lewo uno dhano wallahi Mwenyezi Mungu nge shahidi nizo namba mwanamsha udungo ze darasa mguna mbariki ya bariki ni mrumahi ya mbariki ni mna mwana nifa mwanamsha lewo yinu mwanamsha harmondu wakausaidia telefoni inu irumilwao lewo yinu YouTube ngabo washinda wasaidia ralive mwatie wasawamba ngwaju usaidia ndo ndi honde mardi ilirishinde relive emwatie mane telefoni ngyo hali telefoni ya 700 na wisayoro yavore live nusu ngarobo mngoro hunde bake jer live nusu basi le umengoni mwana sho wa wararu wao basi mzima yao hanambia ukana hakana kist ye kisti ya kaniyoho mbani hambilwa kana uzaya yote mtume utu wakati wa manabii utujoshanga waniza kiswa za mtume Zakaria si manabii na mitume mwanamshe mkomori leo samedi akaunambia zo leo maana haka unambia kabofunga mwanzo nisaidie mbabi ya rimwe telefoni ni partage ni participe mbabi leo basi anambia kabofu sikamwade wabahindo ambo kisti kanzero ema doktori wamba ntsina uzaya zindongo sefini basi bofundi ngamshukuru yoze dua zinu kamshukuru ze dua zinu rakauziwomba zinu bofundi kamshukuru yotsi amine yane amba ntsodanzana ngaliwo zikondonga mimhamili abahani zamba ngamimhamili ngamba mina groseswa katin zamba na abo sarati nzi hatwa mara mbele ntinauza zamba Allahu akbar hamba bofu mitambi kana uzaya c'est fini ma docteur wakati komo orjola mila ma docteur wandrabo nge Faransa wakati komo orjola mila docteur nge Faransa walo ma docteur mahodari ma specialist wamwambia basi yekisti uloni yongi yo danger ngi yo grafu kuno paroza c'est fini basaka unambio kabofu nguna hubariki bofundi nguna hubariki zedua zinu bofundi batsatsuone faida ukamnyazi Mungu katsina zimshinda haka ubofu nguna hubariki subhanallah Mwenyezi Mungu utsina zimshindao Mwenyezi Mungu umrukado amba basi dahu Mungu wakati na toshinda haina anzao yotofanya inna allaha khabir inna allaha latifun khabir inna allaha latifun khabir Mwenyezi Mungu na yurumbi Mwenyezi Mungu vuereha izumbe za yahanza ujoha heulile husoni mwae Mwenyezi Mungu yahanza ulile husoni mwae lila husoni mwe Mungu wao lila husoni mwe yaumba kutsine totsindaye daya yeche Allah
Basi Mtume Zakaria asana ya hundre mwana hata haombwe dua Mungu amnike mwana awasange mndu mbaye. Mtume Zakaria hadotunda undo mna mwana hahejwene Yahya ngutso lila trasi ngutso lila jioni ngutso li hashangaya ambaya Yahya oh mon fils, j'ai déjà demandé beaucoup abati wombodua hata Mungu anibe mwana ili nijibiwe unifurahishe rijibiwe hujangotsolila bo mwana kuziyezi lilo zinu bango lilo hakuwe matsozi yanu wayabunguza. Mtume ya halili hata enyama yinu ipuha bofu zambe nyama yinu emaravu ya puha mratso kaudona hondani yaunde matsozi ye matsozi yakauzuba haku Yahya hinu wakatetsolila halili hata ye nyama yinu ye matsozi yakamenjata ya tsunu ya ngozi. Subhanallah, ya tsunu ya tsokata ya tsunu ya ngozi ya tsunu hunu hatsuni hauso mbaba hamba boya Yahya kuziye maezi lilo ne matsozi hata uso umenyeha uso ahusa ushanje umenyeha hata nyamange puhao. Yahya mbia mbaba hukaya abata bombaba Mtume Zakaria mtukufu laqad jaani al-aminu Jibril edaika mtukufu haja anambia habari naam yabo sangawe Mtume bo Yahya edaika Jibril haja bana abo saguni kwa utume ngawe nabii sangawe rasul edaika hwambiaje Yahya mbaya abati bombaba edaika Jibril qala li hanambia inna bayna al-jannati wan-nar mafazatun لا يقطعها إلا كل بكاء لخشية الله. وهارمwe sirat harimwa ye point ya he sirat basi ngabo placer bo hari ngiyo au milieu point de sirat ngabo placer le au milieu le bo hari soit au milieu basi placer au milieu bo hari yabo la yaqta'uha kavatsi mwanadamu joshinda ya virova hano yapo ngutso jo glisse ra mrone yesurati ikazwa juma wo mro lazima wende mbeboni yenzia ndiyo basi kavatsi otrusheme yenzia henda mbeboni nde surati ikazi wa ye point vanu uleva no jevan honsini do mro droiti jahannama goshi jahannam vavo jahannam kotu juhua jahannam basi edaika hambia Mtume Yahya harimwe sirat ekamra wasulibo hari de centre do hari au milieu mafaza ngabo bahano balo très dangereux atawjuru haria mrutso glisera mrutso zubaro mo mro do bahano balo dangereux bo harimwe sirat ekamda atawjabo hari abondo balo danger bo ndo bo yani mafaza hano bokunga ba gliseo bo teresa ba mrutso glise basi dai kambie dai ambia Mtume hayoka la yaqtawha ye place yo kavati utoshinda ya déplacer place yo ya ibire illa kullu baka illa khashyatillah bado wandu walila duniani haura Mwenyezi Mungu ondo ajo birobanu ya imatsozi ya hao de ajo huja ya wavitse harime place dangereux Allah ya Allah la yaqta'uha illa kullu baka'in li khashyatillah. Ejo virabo de mru ya lila duniani haura Mwenyezi Mungu. Mru ya kansi ya lila akawishilia darasenda takaulila akauswalate matsozi ya mshindi akausoma Qur'ani matsozi ya mshindi aishele madhambi ya hate matsozi ya mshindi
haishelo mwiso mwanadamu namne roho joka ulawate matsozi ya mshindi, haishelale kaburi hata ye matsozi ya mshindi. Basi ina mru yaishi duniani ya tsuparo lila hasibabu ya Mwenyezi Mungu. Tsundoka halila ukange na problem za dunia wafiwa no. Haina ya tsuparo lila duniani hasibabu ya Allah. Kajabire plus hiyo. Ye wasuli nguto direct nguto glisi. Edaika hambia mtume Yahya la yaqta'uha. La yaqta'uha illa kullu baka'in li khashyatillah. Yonde manikao mzadzahatu Aisha radiyallahu anha wa ardaha, ziradi zangu zimwendeleye zonsi pia. Mzadzahatu Aisha notre mère katina madhambi. Mzadzahatu Aisha umri akauswalie na mtume ikafanya kosa. Mwanadamu itufanya kosa, ni mwanadamu shaye mndu mtukufu. Mzadzahatu Aisha akazwandabu na yakajafanya zina akazwandabu. Mzadzahatu Aisha nguswalie na mtume yawe swala henge suiruka sampursa ikubali ngufungo tumuye na mtume ngulaloye na mtume nge ya wakati zi aya zijubao zinrongo pia zemeujuza nge yao. Basi usiku mtume sallallahu alayhi wasallam halala harepose harangeshe twashahi hakazoka rimwale paja la Mzadzahatu Aisha kwa demru mshahi harimwale paja mtumala langu repose mrulo de mrumai. Mzadzahatu Aisha nguzingaro mtume zenyile ye mlekeza mtume zenyile c'est normal. Mriyala la rengesha itwa kazarema baje mru mshahi yo normal ndio sila mru mshamri alekeza mru zenyile yani mahab mtume rengesha itwa shaka zamwele pajala Mzadzahatu Aisha mtume asiwa mtume halamuha au kangabo maji ya mjia harmo uso lo tumashangani ye maji ya nyala ndao so andro loda hon ye mvua injiaji na bojuri baya mtume ngutsona maji ya mjia harmo uso maji lo usongo tsungonja maji mtumashanga mndala langutsona maji ya zubo harmo uso mtume ujaya maji mtumashanga haju ya Aisha izajirindi mtsona maji ni zubia ngabanya mvua asha kama tsunya mvua yenyumba bojui paso kaija paso izajirindi mtuma danza jusema tso apartsa Mzadzahatu Aisha ngutsolile ya Aisha ngolilo vane maji yanu pia yaninjia yanu matsozi urende vane majanja wa uso pia yanu matsozi ya Aisha urende mtume ngusuma urende omro tabisha asha omro ude asha urongozwa naye asha no problem asha what's the problem izajirindi engolilo ndibo Aisha qalat ya rasul Allah tadhakartu al-akhirah fabakait. Wanamtosheleye kiyame matozi ya nshindi bumtume. Wanamtosheleye kiyame matozi ya nshindi bumtume. Mtoshele babangu ni kiyama, mtoshele zoka ujire ntwa kiyama. Matozi ya nshindi bumtume ni sami bande de kiyama, mtoshele kiyama bumtume. La ilaha illallah. Aisha ngolilo washeleki ya mangolilo wemruswalio wena mtume ufunga watumu wena mtume wafanya heji wena mtume ngolilo si sedunarilo ulila zirahozif bwa Aisha washeleki ya mahosoni mtume ngolilo dunia inobo Mzadzahatu Aisha zeroho zifu zinjankutu dunia plaisir maisha yani yakansi ulilo balangweshelo ze problem za hizo dahoni ulilo balangweshelo balamana nemndruma unemndrumsha ubale mwana ngumtabisho
shauka mru akansia utweshelakia mangulilo bomzaza Aisha. فقالت المؤمنين mtazatu Aisha hauzisa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amba ya Rasulullah atadhkurunana yawm alqiyama ya Rasulullah atadhkurunana vous les maris là, vous les maris ni wandro ume mtsorina hana sisi watu washezanyo nyinyi wandro ume bo mtume dadatu Aisha ngwe clear dadatu Aisha nguziso mtume katsure nga ukayemrumisha mtume ja aisheleki yama sukuoti nyango nafsi awuzisa mtume atadhkurunana enga mjure shelea si wandrosha hanyo ukamede mrumsha aho tsikaulalami we tsikauhupishia tsikauhufulia tsikauhupasiza tsiuzalio wana tsikana himli ya grosesi ya mfumu wa imwana haho gombani nyondromeka mjureshelea mbabe ntwakia moka wala demrumsha hangu ngamjuneshelea mbabe ngamjuri laulia ngamtsojoreshelea tu rappelles de nous vous avez rappel de nous kawaida mrumsha hangu mzazaho wana hangu wai tsikamina yeri yenshi 20 ans 40 ans 60 timlo hanlola tiloziwa hesharia amani ze famille tienshimina yeri za wana 1 2 3 4 5 tienshimina hata rijeri la wane karjamana hafu hautifu inga mjore shelento akia mamje mzore la ulia mrujwe mbahali kawaida mzazaho wana wede mrumshe. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا بعد 3 إلا بعد 3 kabati mndu ujweshelea mndu hauya laulie mndu mpaka habirize plasinraru ngeswiruka havuku ikamrongweshele mndu yeshele mndu 3 places rahamru ye jabira ze places zobo Aisha mru yakaswiruka havuku kabatso jweshela mndu besho utsomona himija kuna geshela kawala demndu mshahoranzi kwatakuna geshela kawala hauzalia wana atakuna tsoreshela mbarongo atakutsina haja na mndu ranzi rahawe jabira ze places ndaruizo kuna heshela tamndu wala takutsina haja atabesho atsoima usweni kutsina jana atakutsuje ulando biranzi kutsina jana kaza ta question mpaka hubirize place ndar endai almizan mpaka hubimiwa zenjema zaho nezembi zao hujua ezembi ngizo zinji au zenjema ngizo zinji mpaka hubire place hiyo wende wabimiwe balance zembi au dezenjema ekobire place hiyo wende place ya raro wende wani kweshiwe livre domhono me au domhono mshe men droite ou men gauche ou derrière wende wani kweshiyo kahunikiwa de surati parce que uvuku harimo surati odokatu joheshe la mndu wakati jabai balatsikana mndu mshe ibangeje iba hafanya iba havimiwa uraha iba hanikiwe livruje wakati juka heshele ibadi mrumshangu tsikana mrumshe duniani ingeda hu lao sabira mwesuratu himi ngwanga liuta bas ba formation ngolindo ujue mba formation ngolindo ujue alhamdulillah sati vuku sati zitibi miwaze nje mashallah tibiri tini kweshiyo tibire suratu alhamdulillah mrumshangu geda humzaza wana katengo tsa formation uraka jabira ra uonge jao iba mjoka kufanya iba mjoka kumsaidiaje iba mjoka kufanyaje yengenda ba ngenda hu iba katila balanda kwa bawanzo utsa he ujwe kabala uparoka na mrumshe duniani
watukufu wa kheri. Yaqulu Abdullah ibn Mas'ud, za dakika tambaka zinakahenda zinji awanga mina 8 minutes dizanibakia zibakisha na 8 minutes. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ngurambio sahaba mtukufu harami masaba mtukufu mashallah ya mtukufu ngurambio قطرة دمع تخرج من عين المؤمن من خشية الله خير له من الدنيا وما فيها. Gute nzima gugu mnagu mzima mnaguba mnatonye wa maji mna maji mtiti mnatsozi ya roho pa mnatsozi mzima ushandongoza mngwata roho yi matsozi ya ushindi. Husumu Qur'an matsozi ya ushindi. Hushila Qur'an ngesoma matsozi ya ushindi. Hushila darasa matsozi ya ushindi. Ngoswali matsozi ya ushindi. Hushele madhambi matsozi ya ushindi. Sahaba ngurambia umruro hamna tsozi mzima. Matsozi menji hanse menji yala utukufu hayo se otra mnagute mzima pa hazubu mnagute mzima dra khairun min ibadati sana. Ze ajiri za hayo na utukufu wa hayo zitendea ze ibada wafanya ena. Subhanallah. Khair min ibadati sana. Bofu ze swala waswali ena, ze tumu za farudhi za suna wafunga ena, yeheji wenda wafanya, umra wafanya, Qur'ani wasoma, zenjema wafanya, ze zaka, ze ibada wafanya pia ena. Kazina waswili ze sawabu za heletozi walitoa husuni mwahe Rabbal Alamin. Kazina waswili valeur ya heletozi walitoa hasibabu ya Allahu Rabbul Alamin. Yaqulu Ibn Mas'ud, الصحابة ngurambio قطرة دمع تخرج من عين المؤمن خير له من الدنيا وما فيها. خير له من الدنيا وما فيها. Tsozi zima la roho harimwa ematso ya mwanadamu Islam hasibabu ya Allah. Haishela madhambi au hatoishelo mwiso mwanadamu au ye roho yoito tremblehe rungo za Mungu awaka uswala waka usoma wakaishi. Basi khairul lahu min ad-dunya wa ma fiha. Leto zilo yalitoa ngilo kairi husoni mwahe rahane kahani kwa utajiri wa he dunia. Wakati wajoni kwa ze milioni ngawe miliarder ngawe bilionea wa he dunia ngawe na mapesa rahana Bill Gates ikautoni kiwa ze mali neze euro neze miliari za he dunia huni hutoni kiwa wende uzijere za hao. Basi ze mali zo pia kuja waswili utajiri wa himru ya roha tsozi zima hasibabu ya Allahu Rabbul Alamin. Raha kuja waswili utajiri ya lonuo, kuja waswili utajiri ya lonuo yemdzadze ya roha matsozi yekoko ya roha matsozi yemwana mshejweni ya roha matsozi yemwana mmejweni ya roha matsozi yemnamwana ya roha matsozi kaja roha matsozi ukahafi waunge na problem. Hatuishile yo mwiso wa mwanadamu matsozi ya mshindi. Hatuishie Qur'ani ngesomwa we matsozi ya mshindi.
hatuishe zindongo za mgunga zivumbulwawe matozi ya mshindi, hatuisheleye kiyame matozi ya mshindi. Basi kuna uwaswili kangawe miliarderi za dunia, pia kuna uwaswili utajiri wahe mwanadamu ya roha matozi hasibabu ya Allah ya zamba sahaba mtukufu ya yenshie na mtume wambu Abdullahi ibn Mas'ud. Qitratu damain, qitratu damain تخرج من عين المؤمن خير له من الدنيا وما فيها. وتكفوت بكشانا كاتي أسنك منويت Mtume Daud, Prophet Daud, Mtume Daud, wakati anjili wano wandu waili ya kanza ya juije, wandu waili wakanadeba, alafu haishilie mzima, rahaka jaishile wabili, hajuije edeba. Mwenyezi Mungu amba yofoti. Utijuije, rahawe jaishilia wawaili. Mrukadu ishila mzima wejuije. Ishila wawaili. Basi ngo jumla foti mtiti huo. Subhanallah. Ngo jumla foti mtiti huo. Dotoka hajuije ra jaishile wabili. Mwenyezi Mungu abendini fakharra raki'an wa anab. Basi hasibonsi haruku hasose jidan halili hata lekafu limja uso yaonde matsozi ranzi botasi halili ranzi botasi hata bomasiru kadabisa shitwa. Subhanallah. Umtume wa kamili Daud umnafoti mtiti, umnafoti mtiti, wakajafanya zina ijeka wongulilo wataisamaha, wakajala riba, wakajavura bange, wakajafanya liwati, wakajadea mndu, wakajambandrabo, wakajaranti swala. Dotoka haishilia mzima hajuijira ejeishile wabili hambilwa erreur. Basi Mwenyezi Mungu amba fakharra raki'an wa anab. Fakharra raki'an wa anab. Ajihun rasi wonsa sujudi. Anzibota sata bomasiho. Halili hata kadabisa shaitwa. Matozi ya jabonsi. Daud. Watukufu hautahani waswili za dakika za mwiso. Sandisa ya darasa ino hama kalima ya Malik garde kuri wa homro. Uko wanromro ni ngwa joulila hata matozi ya hise wadolila matozi ya damu. Basi ngojo wambie matozi yan ijo kamia lili duniani. Okay, matozi ya leo wanguwe madhambi. Matozi yale yahuheza daraja, matozi yale yahutia imani, matozi yalanga uhosao, matozi ngajojo harimwe surati ya huprotege, matozi yalanga umuhimu harimwe basi jo kamlili duniani. Shamretare mtomiza tamjaharmo mronga mlilao yetu kamlili duniani matozi yao jo kamhundu valori kamjajo jamroni matozi mgwajo kamsikinia madhambi mwafanya jo kamsikinia pia nguye katina tusami imane mwatulile matozi yao duniani hindi mwalinda hata leo harumu mromji mdolila badi mfanya nayi mwatulila duniani joka msami hilo hale joka mgo msikiniani kamja joka mjo harumu mro. Mtume sallallahu alaihi wasallam hutahani wasulize minuti za mwiso hato wa darasa haeleze kiyama to wa darasa masahaba wakabala pia walili masahaba wote lile kama Mtume ngurongo wote kama bala wakazi wanyonyi harimo shaito hama wazo pia wote kajao atauka wa harojusa shaito
kaanna ala ruusihim at-tayr kam tumengurongo mtumengu to hutuba wandu pia utonya maja kam tumengu to hutuba ho mimbarini kangu to darasa maharibi ngamondongoza utsera za ujibiwa yo katamba ndongondo atsera jibiwa kangu to darasa maharibi shekangu hutuba aho mimbarini baso usoto change imatsuyo nkudi haruji imasaba pia utongalaja utokaja imasaba wangala bontija wandulile hata ondofikiri balanga bufo mrufikiri balanga bo janaza kama tumengurongo ndiso to wandu pia wandu tolila msirini walili hata basi mtuma to darasa msirini wandu walili hata Abubakar Siddiq ashemeza ngutsolila Omar ibn Khattab ngebala ngutsolila Uthman ni weze zendevu zodoro hema jija Uthman Ali ibn Abi Talib we uzingara zendevu za hado zitsu hekangulilo Ali ibn Abi Talib weto zingara zendevu halilata do jirongoza ya dunia ebo dunia utini hada ebo dunia utini baba ise yakangulilo Ali wakati tuzingara zendevu za hado zisi subhanallah basi ngabo moto jeune sahaba dambo Muadh jeune moto sahaba jeune moto jeune bongo lila yekajalila kajaro hata tos kajalila hata darasa hii sandwa lila hajambi mtume ya Rasulullah ngamina mnakesta na kanza nuzisa utabe urende wakarongo wabala darasa watu wakabala pia walili tsone maswaba pia ngwatsungolila watu walili hata mimi njalila yabojeane yasaba mwanja jwe mimi njalila njaro hata tsozi yabo yo problemu au yabo ngami shuja au yabo ni rohangu yo kuhuru au yabo rohangu yo difficile holila yani yaboje mtumarengo muhona mukazar mashefuba nabi yabo tirene mtumarengo muhona mukazar mashefuba direct mtumaba ya Muaz ya Muaz jumudul ayn min qaswati alqalb ikema twao yo duir yo kakiru roha matsoz kujaporesha Qur'ana tawaroha matsoz kujaporesha darasa wa roha matsoz kujaporesha lema dhambi yao wa roha matsoz kujaporesha lomu iswaho wa roha matsoz kujaporesha la mauti wa roha matsoz kujaporesha la kaburi wa roha matsoz kujaporesha la kiyama wa roha matsoz ikema twaho nga uduir mahuhure matsoz ikatsukiru roha min qaswati alqalb yosini ya ukaye roho yaho ifu ya roho hangu ifu na قسوة القلب كبات إيمان روحي بيشو أنك مصالي إيماني كبات كبات إيمان يروهيف يروهين جانكوت يروهين جانكوت c'est mort. Votre cœur, c'est mort. Rohaoif. Kabati place ya unjia iman. Kabati place ya unjia iman. Rohaoif. Rohaoiha filiha na dunia na ladha na maisha. Kabati iman. Jumudul ayn. جمود العين من قسوة القلب أبو رهيف نزم قبر من القرآن كلا بران على قلوبهم قبو أنتم يزم قيام برانا زروه زاو تونجان كوتو جان كوتو شوما ikashuma shashi wolo shinjan kutu basi fini ibaye roho yesebazi akabata ta imani kabata ta place ya ubirenjie darasa yoto njaho ni roho honi Qur'ani waishi yoto njaho ni roho honi kabati yeswala uswali ataketsuka ketunja wetwani hoifubani ataze swala uswali katsukiriza njia raha ya roho if goto swali sharaha yeswala raha kejanjo rohoni demande matso yaho ya lo duir
de mane matso ya walo mahuru ya tsokiria roha matso za ukeroha wa yif roha wa yif safini toi jumudul ayn min qaswati alqalb. Mwenyezi Mungu amba khatama Allahu ala qulubihim. Mwenyezi Mungu areme tampo armazero zao safini. Khatama Allahu ala qulubihim. Mwenyezi Mungu areme tampo armazero zao. Ezero zrema tampo kabati place ya unji ya dini wala iman. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala samahim. Mashisho ya rema tampo. Mtole darasa take nonjia. Mashisho ya sare mwa tampo. Mnaishi Qur'ani hata jamais roho kena paro tremble. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala samihim majishare matampo wa ala absari matsare matampo kana ukiria roho mbandongo ye matso kana uona ye haki ye matso basi c'est fini remashishore matsore roho zire matampo zibazi wazifu c'est fini kama tamba imani. Ya Muaz, jumudul ayn min qaswati alqalb. يا معاذ جمود العين من قسوة القلب. جمود العين من قسوة القلب. ويبرفوكا rohoif mtumehendelea ngumwambio arangomhono mkazawe fubajungu mwambio wa qaswatul qalb min kathrati dhunub. Ukinishamra juzi sebofu eyabo roho ifuje yani. Pourquoi roho ya hafa yani? Ça veut dire quoi roho ya fa? Ça veut dire cœur c'est mort. Ça veut dire quoi? Pourquoi? Roho ya ufaje ata roho ketsu mhara matsozi katsukirula ni yabo je roho ifu. Mtumengu reponde hamba qaswatul qalbi min kathrati dhunub. Roho yo hufa ekema dhambinga umenji ya dépense ya hu dépense. Subhanallah. Roho ya hufa ekema dhambi nga umenji. Ça veut dire emadhambi yaho nga umenji hate roho itsobaziwa irende hanuar kabata tamba place bobira emadhambi nga umenji hata yatsoba ye roho roho ka kuibaziwa pia emadhambi nga umenji dépense ou dépense. Mtume hamba innal mu'min wanadamu yufanya dhambi fayuktab nukta sauda les lila kujatubia kujastaghfir loti ya mna point noir uharimwe roho loti ya mna udu isitia mwana shidzaru mwe roho kujatubia urdu fanya la satena lenjeza ye noir kujastaghfiru urdu fanya la sa yenjeze noir hata ye roho pia irende ha noir. Tumede hamba hata ye roho pia ngeshanje irende ha noir. Mwenyezi Mungu amtume ndini kalla barana. Mwenyezi Mungu amtumaka usome aya hamba iyonde aya Mungu ya hamba rana yani ila roho ifupia okay madhambi ya sanga umenji ya tsoti ya point zidunzido ata roho ifupia definitive kabati namna wokongu doshinda ta ya roho irindinde hata ya roho matsozi Mwenyezi Mungu jamais ya roho ifu okay madhambi ya toba ya roho. وقسوة القلب من كثرة الذنوب. وكثرة الذنوب من طول الأمل. tumengolezo ili rujo wasulo mwisizoni rujo wombe dua. كثرة الذنوب من طول الأمل. madhambi menji pourquoi kufanya madhambi menji bo mtume ngo répondre mrufanye madhambi menji ekamronge natoa mayande mrutswami nukabane mauti mkinsha ijabaza wode mruko fanya madhambi menji yani abo wewe hudiwaze akhira ngojini kotoma yinji ya duniani limana ufanye madhambi menji ngotwamba ngojo tubia yani kutujini kokabano mkinisha ni fabaha na ndenze ntijati fabaha harima madhambi mkisha ni fe maudu na nibezentubi yani wewe emane roho yanja nkutu ukawe wehanze dunia yako toi tu aimes beaucoup ce bas monde là wehanze dunia yako wotodo jini ka projet mwahani après 2 ans après 4 ans yani gojini ko mahaminji gojini ko muda mwinji gojini ko wakati mwinji gojini ko tayinji
na wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haunika muda makhsus. Mwenyezi Mungu haunika wakati makhsus. Mwenyezi Mungu haunika dati na wakati makhsus. Aizo ranzi Mungu haunika wakati makhsus. Ngoto jinika projet l'année prochaine 2 ans. Kuangalia mkinishi haujuso mdu owabili utijuhe ufe. Mkinishi ukentiwe na mrobano horo hambilo hufu. Mkinishi ho bouger bala uramwani gari hufu. Mkinishi ho bouger bala huswana ntasiyo hufu. Mkinishi ho juhaba la uramwani kardiaki hufu. Kuransiye madhamba basa wabeza wastaghfiru walila huswani mamu. Kurejeyi wastaghfir. Kurejeyi walila. Kurejeyi wabeza walila huswani mamu. Waransiye tomai injini zifikira zinji. Basi ho mndu kana madhambi menjate roho yife. Wala mndu harange dunia haku haitia nguto jinika proje za uyenshi. Nguto jinika proje za uyenshi mahana dezane na ma. Na wambilo kana kun fi dunia ka annaka gharib. Ka harmwe dunia hama mjeni. Vanuwa mjeni ngobiro. Au abiru sabil. Au mrubiro harmwanzia. Idha amsaita ikale jiolija fala tantadhir as-sabah. Mrukado jinika proje kabano ngojoka winshata potasa watukufu ilirjo wombe dua baneka ngolalo valango ndo wahafe eulalaje rahawe jasoma Qur'ani au watasama hawalila waroha matsozi rahawe jala Mwenyezi Mungu nsami madhambi nafanya rahawe eulalaje mruwanga lotele hata zero kuzija hata dua kajaso. Subhanallah. Ngone namna mrungu lalo atakajaso madua bala sa hakanza ngala tele hata lemewa hasiwa owana wakanti wa rejue hata wasiwa bala tamroka jambie mwane usomo yufaka jabe bala watsora jue wangala mpira wangala tele na filmo wasiwa na bala ngondo ya hafe baleka ulala usiwa bala hufu mkana baraka baleka tisiwa bala hufu ilambwa mautatun sugura do mfo mtiti kamra siwa bala hufu yode bana bokombe boni kuna paro siwa au kabala wesiwa bala hufu mroni kuna paro siwa usijore pose bala usiwa bala hufu ya zamba Mwenyezi Mungu mu suratu az-Zumar hambendi Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha kama nadamu halala mguye urengaze roho za ho wasiwa yo aya bwatukufu Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha suratu az-Zumar Mungu asirengaze roho za ho wandrika walala yitsorengaze roho akanizo Mwenyezi Mungu amendi wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Mwenyezi Mungu amba wala ntsohwanza mitirejezero wale karila la risuha wale roho kaitibala ndabi yojijue wale ni sawala rekamtsana rekat utsambe ngo repose amnalale nrepose mraba kamna hafe Mungu yajele yardia nrejezero hawati rejeze mzungu dedi ngamba ngo repose yala la suha repose ukakatujua mzungu ateka ngufu itsambila bala hafa kenda repose katsuwa kamini ndokoza kiyama na adhabu la bana kutunda wa repose mbuka bamnasi ukan repose amna hafe Mungu ide ujue kangu rejezo katsurejeza yende Qur'an haba wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alayha almaut ya suratu az-Zumar. Mwenyezi Mungu amba yeuzingara wala yatsohanza yajuhe wala Mungu amba wengu ufapia wakabala fumbidi ngamenero mtsirejeza bofu tabale kamrasi ukamrudora mfia yedisa ulando mo sheletindero ulahamba ndo mo ngabo cœur ngabo roho valedi sawo nde cœur valabo wasi uhazemfia zila udungo respire ilande cœur ekujaona nkuhu yatsinzo nabo ngeta palao kujaona mbuzi yatsinzo yapulwa shehitswa ilobonzi itapalao balangio na roho wala isaifu nabongeta pala ilando moyo rahaka ujatuli ya umongo tapongo disao ilambuzi hutsinzi kabri utsinzi na balabu huisoposhetso ngobatsi ngetsokota pala ilando moyo ndo utapala ndo disao sheroho yakausi uhamungu yetsorenga mungu yetsorenga hakaniyo yekurande hamba
hamba fayumsiku allati qada alaiha almaut yeto zingara ila tsohanza ujuhe hamba ngo ufuku tujua mru haja ujuse boma mama ishaula shivu kujadisa bopa papa ye wakati wa hewe bas bo fula jo bas kujajua mungu kaja rejeza bale kango siku mungu tsoranga yende wanzo ya rejeze ujuhe hamba abendrini wa yursilu al-ukhra ila ajali musamma yeurejeza ila yanzao haunikalimi haunikamba mudoka ngamuhorejezero rojuha ata wakatundu ajimide ujua wakati njoka hirenga haunika hujua wedo oneka hujusi wa hazaruba mraujusa ghafla wedo oneka mraujusa zaruba mtu ajabala ukudona kamrutsoka hamange mwadesha itwa mrutsoka hamanga juha mo ikauja ujuswa zaruba sabarindi ujuswa ghafla ukabale roho ikaureje haraka bala Mungu akahurejeze roho haraka yabwa speed akairejeza haraka alafu haraka ila yeziongozi zisante de maana mtu hajamjusa kuresha hajanshangaza wende byandandla mwanshangaza bala hukaurejeze roho haraka alafu roho yakaurejera ushangaya yeziongozi shangaya akili shangaya ukabale roho Mungu arenge alafu ikaurejezwa haraka ukaujusi wa haraka roho irejezwa alafu shanga hajanshangaza mrata basi bale roho ikaureje haraka basi suratu zumar watukufu ikangolalo parale shahada lila usoni mu Mwenyezi Mungu usamihe madhambi nge ulale kansi uombe Mwenyezi Mungu usamihe soma ayatul kursi ujivae soma zedua hufundo mtume hamba ukana haina mru ya hamba chaque personne qui a dit la ilaha illa Allah wallahu akbar yuhadith mtume ilo sahih haina mru ya hamba la ilaha illa Allah wallahu akbar la ilaha illa Allah وحده لا إله إلا الله لا شريك له لا إله إلا الله له الملك وله الحمد لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله mtume hamba 5 kalimat yema kalima matano yao ekahu yamba hufu usiku ule masihu yala ekahu yamba botasi hufu botasi ekahu yamba bo mtsana hufu bo mtsana ekahu yamba bo masihu hufwe masihu mtume hamba lanta masahu nar kuna unja mroni jamais kuna unja mroni bofu kuna unji ya mroni eyazamba mtume hamba lanta masahu nar ekahafu emasihu yala bofu ekatamba emezi yabira c'est autre chose ekatamba juzi c'est autre chose mtume hamba de ya hamba usiku ula ya hafu usiku ule makalime ekati diwaza c'est kujaonde bahati ekati basi ulate chance ulata ekati hafilia ulata ekatamba jana no mtaba eni ya hambi makalima yao ya hafu usiku yekanja mrona ekahundu bahati makalima yao huyamba mkana barabondo walale kutujwa ngojuka ujwa kuna kuyamba wahunde bahati la ilaha illa Allah wallahu akbar la ilaha illa Allah wahdahu la ilaha illa Allah la sharika lahu la ilaha illa Allah له الملك وله الحمد لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله كوبيزوم كان بركة وجلالا wasoma zedua wajibaha wali la husoni mwa Mungu watukufu hautimizi mtume sallallahu alayhi wasallam harambi ya hadisi ya rengwa ni sahaba wa Abu Imran ibn Husayn rengi hadithi ilirjo timizabaha mtume harambi ya harimu hadithi ya ukana haina mri ya soma yedua ino ya lala ya hafa basi ikahujuha kujafa Mwenyezi Mungu yuhu protege jenamna ya hifadhi ya mitume Allahu akbar ikahufu wetu njambe woni yedua tsiparo mnikana mwirepete mtume de hamba yedua ino mtume de hamba haini ya halala ya some dua ino avant de dormir ikakujafa hujuha basi toute la journée ngaw harma protection d'Allah haina ujufanyila masahiri ngaw harma protection
ejo kazandra ngwar ma protection ejo tina mafitina ngwarenge garanti yao Allah Mungu harenge garanti ya hao ya kuprotege ata ujujuka butasa tampaka do masihu garanti Mungu harenge garanti ewanzo ufangile masahira Mungu ngutso yazia ewanzo utine mafitina Mungu ngutso mblock ewanzo Mungu ngutso uhifadhi ngutso utahari ma security yaduanda hivi Allahumma inni aslamtu nafsi ilayka اللهم إني أسلمت نفسي إليك ووجهت وجهي إليك وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت يدويه ساو ikango wanzo wenjezi za satsene wanazoni wahamba Allahumma in qabatta ruhi faghfir laha warhamha wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadhu bihi ibadaka as-salihin yongoro jwa wenjezi kango wanzo kututsa tuomba ile mtume yaomba basi Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika ya Mwenyezi Mungu ngamsalimishe nafsi ya hanguni unikeyo ishiyebu mzebo ulala uombe dua hiyo aslamtu nafsi ilaika sijisalimisha webo Mungu tijinikawe Salamtu nafsi ilaika wafawatu amri zindogo zangu pia tsihunika haina madhambi nafanya satsihunika wende nisami haina njema nafanya tsihunikazo ye maadui zo watwalie wanzo ndrende tijinikawe aslamtu nafsi ilaika wafawatu amri ilaika waljatu dhuhri satsirejuha tijatsikaze zungo za hangu ngamlaloba raghbatan ngamwanzo unikembe wekatifu wa rahbatan unihifadhi no mroneze adhabu yakatifu la malja'a ntsina hautalia bo Mwenyezi Mungu wala manja wala ntsina huenda illa ilaika itotsindo haho amantu bi kitabika alladhi anzalta ti amini ya Qur'ani neziyo wazibeha wa binabiyika alladhi arsalta ti amini ne mitume basi mtume ambe mri asome dua yo yalala ekahafu direct mbebon ekakajafa Mungu yetu mprotéger toute la journée Allah watukufu wa khairi arjuzi ya masa darasa ya leo yohambwa larm matsozi rejeo mguju rejeo kasi wanadamu rejeo kasi na makosa rejeo karifanya naye rejeo kasufanya naye rejeo kasufanya njema sufanya naye si wanadamu rejeo ke mauti ngerlindao rejeo kangabo kiyama rejeo kasi wanadamu rejeo mguju rimtsahe samaha ritubie ristaghfir rilile husoni mwa ya reumba rilile husoni mwa ya reumba rilile husoni mwa Allah rabbal alamin bematozi yao ngao muhimu imasahaba wakaujumo lilane mitume iduna ino ikahulili wanafiki wahuteshea wamba wala besengena madhambi bisa wala hafanya naye wala ngujwe mana lila wanafiki ngwajo huteshea wajo huona daba wajo huona maulate kaseti waona walila mtazola ngutsolila haulange na madhambi kwa jambo balanga wana madhambi mtume wa kaulila balange na madhambi ngujue valeur ya ulila engo mtume atuka na madhambi ya lila kutujwa sisi leo na madhambi mtaze utidekuraje wa hukubali bari hulili wangalia wala ni sangutsolilo dawoni na matsozi anda utsikane haja walawe matsozi yako ngaona valeur husoni mwa Mwenyezi Mungu imani yao ngiona valeur husoni mwa Allah Mwenyezi Mungu narinike tauba ya kweli yarjele zero za hatu zikane iman zitike harimwa nkutu imatso ya hatu ya jaye matso zimenji hasibabu ya Allah Mungu yarinike mwiso mwema yaritoleze tabu yarifasilite maisha rasirondosha hatu rowana Mungu yarinike ze haja za hatu haina mruranzo sababu ndawo Mwenyezi Mungu mtukuze duniani na akhera uritukuze watu urinike za khair يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم اللهم يا ذا الجلال والإكرام يا الله نغرهم باو utijailie zero za hatu zifu zikankutu utijailie matso ya hatu ya kama huhuru ya kakaroha matozi
utijailie roho za hatu zikakazikana iman, jailia roho za hatu zijaye iman, emato ya hatu ya kemangu ya uroha mato za sababu ndawe ya rabbal alamin. Ujailie rifanye njema zinji zijuka makbul, urisamihe madhambi ya hatu urikubalie za njema, urinike mwisomwema rasi rowa rizaya, rowa dada hatu, rowa baba hatu, rowa nrasha hatu, rowa na hatu rahina mruranzo khasibabu ndawe ya rabbal alamin. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات، اللهم صل وسلم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا قلها وجلها صغيرها وكبيرها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم اشرح صدورنا واغفر ذنوبنا. اللهم الف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وعملا صالحا متقبلا ويقينا صادقا وإيمانا مستقيما وفضلا دائما ونذر الرحمة وعقلا كاملا وصبرا جميلا وأجرا عظيما وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وجنة فردوسا وجنة فردوسا وجنة فردوسا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن عين لا تدمع ومن دعاء لا يسمع. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. Watukufu wa kheri ambao wananyasi kaondo wasaidia ya telefoni kartuwa tole fatiha hauleo ngarlindawe shelewa la wanroaji wamba wanzo wasaidie bao ila telefoni riwalinde lendine mardi ila wajoka ubeha iliritimizi ila telefoni ikaondo raka urumia usuka leo harimwa YouTube aboranzile wananyasi mlo YouTube ngamjodunga zedarasa normali jenamna mwadunga leo ikanga mna problem wa connexion aboti telefoni shabo yo generali harimaze mashini pia harimaze satellite sharangulewe telefoni ndiyo ngarumiao aizo wananyasa mduri samie fatia hanyo ngarjo hitowa shangarlindawe lendi mardi esheler jertsangange na wala wanroaji wajoka usaidi ambabi emwatie yabaki ya he telefoni atampaka dabona ronane armwadara senroaji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.